Thobela bagesho nna ra ikhutša bjale. Ke rata go tšea nako e bagesho ke leboge batho ka moka ba ba ileng ba ntshepa ngwageng wo gore ba tle go nna gore ke ba thuše. Sa bobedi ke rata go leboga bašomi mmogo le nna ba ba ileng ba gotlelela mebereko ka mokana ga yona e ke beng ke ba fa yona gore re leke go thuša setšhaba sa gabo rena. Sa boraro bagesho a ke lebogeng mme motswadi le tate ge ba kgonne go ba le nna gare ga tšeo e leng gore mathata be ke gahlana le ona ngwageng wo. Bagesho molaetša wa ka shu ke rata go leboga kudu-kudu tše ke kgonneng go di dira ngwaga wo. Go lena ke re lebogang se sengwe le se sengwe se Modimo a lefile go sona. E ka ba ke se sennyane, e ka ba ke se segolo, se leboge. Ka nakong ye nngwe magagesho dilo tša rena re palela ko go tšwela pele ka lebaka la go se leboge. A ra swanela go to compara le batho ba bangwe. Se batho ba se kgonneng ba se kgonne bagesho, a re lebeleleng se rena re se kgonneng. And then re tepotšeng gore go sona se rena re se kgonneng go se dira ga jwale. Go ra gore ngwago tlang re tla oketša go se re se kgonneng. Ithuteng go dumela gore se se kgonagetše ka nako ya sona. And then se se padileng bagesho go ra gore nako ya gona e sa etla. Babogedi ba ka kgole le kgausu ka mo Facebook ke re Modimo wa lešoko ba nna le šireletša le fetše dibotse tše e leng gore le paletše ke go ba le tšona ngwageng wo. Go sasa ke ngwago moswa ke kgopela le o kgaoleng gabotse bagesho le ditšhireletšeng. Ge le ka bona mo le leng gona go na le dintwa bagesho le di šibogeleng. Nna ke nyako bona ke ne le lena ngwagong wo o tlang o moswa. Ke nyako bona dilo tša lena di tšwela pele di ba gabotse. Bao e leng gore ba lela ka letšalo tše dimpe di tloga go lena. Sometimes motho wa di dira diphoso. Ke kwešiša gore diphoso tša ngwago di tla sepela le ngwago. Tša ngwago o tlang di tla ba gona mara e ka se be tše dintšhi gobane ge motho a ithutile gore se ke phoso a ka se tlhoa sa se bušeletše. A re ithuteng go lebalela kudu bao e lego gore ba re kgopetše ditshwarelo go tše di diragetšego ngwaga wo. Nna ke re go lena ditšhireletšeng ba le ya monateng le seke la ya le digobatši lo tša go gobatša batho ko monateng e yang gabotse le ye go teketla go dithunya dithipa banna di tlogeleng ka gae ga la ya go lwa a le ye go lwa mo le yang le ya go teketla yang le teketleng le bueng ka gae le šireletšegile re sa le hloka bana ba sa le hloka family sa le hloka. Bagesho se segolo ko gore go kgaola ngwaga a se gore go fedile ka bophelo ba rena go ra gore re tsena ngwagong o moswa santse re tsene ka dilo tše di botse. Ke leboga batho ka moka ba ba ileng batla mo batla go hlapa swarela metse ba e leng gore ba ile ba tšea nako a bona bagesho ba etla mo ba etla go hlola tša maphelo a bona le ba ba bapaletšeng. Ke re Modimo wa lešoko a ba šireletše ba gore ba bereketšeng dikoma ka moka a ke šie motho bagesho. Ke re nna ke a leboga ke le moroka ke leboga kudu. Ke re nke Modimo banna a ka lefatše di botse go feta ka mokgwa a lefileng ngwagao. Bao ba rile go diphoso ngwagong wo ke re Modimo wa lešoko go nna ke morapelang wa ka mehla le ka matšatši. Banna a le šireletšeng a tlogeng a lefa le go feta banna. Ngwago o tlang wo banna a e beng wa tšwelopele. Ngwago o tlang wo banna a e beng wa dilo tše di botse. Ngwago o tlang wo banna a e beng wa gore banna mathata a fele. Family tše e leng gore banna di be di robalela ke magaga bo bona Modimo nka di lebelele ka dihlo le botse banna tše ka moka di fele dintwa ka gare ga di-family. A go rene moya o mobotse wa kgotso wa lerato wa go gatela pele. Ke ne le bonnete ba gore le teketlile le magaga bo lena e bang le mogopolo mebotse banna le nagane le future for bana ba rena bana ba ba feitšeng bana ba ka moka ke le botšeng banna. Se sengwe le se sengwe se phethagala ka nako ya sona. A re thomeng ngwaga gabotse re prepareng dilo tša rena
le phetheng ditaelo bana beshu gobane nnete ke gore banna go ne le bana ba ba bietseng mapheko batho ba ratang go bona bana ba sa tswele pele batswadi tšeang taba e ke le botsang banna le tlogeng le naganišiša gabotse bana ba rena banna ke ba lakaletsa mahlatse mahlogonono dimpho ka moka ke sa kgethe motho phethelang bana ba lena ditaelo batswadi ba e leng gore ngwaga o ebile o mothata le tsene ka gare ga di-divorce le lole le banna le senyegeletše ke mešomo a ke le botseng solanka le sa phela modimo o ne le morero le lena modimo wa lešoko modimo o le naganela tše di botse nako ngwe re feleng re tloša mogopolo wa gore dilo di a pala nto ya gore modilo di a pala re di tlošeng mo kgopolong ya rena nna nka se kgone baloi ba ntoile kudu tlošang boloi bo mo kgopolong phethang ditaelelo tša lena di lokeng di beng gabotse ba gešo le swabišeng dira di swabiša ke go no bona motho a tšwela pele dira di swabiša ke go no bona motho dilo tša gage di loka dira di swabiša ke go lebaka la gore ge ba ka go dula makgotla ba go bolela gampe ba go naganela bobe ba go bolela ka mokgwa o sa nyakegeng dira tša gago di swabiše ka gore o no bona wena o tšwela pele ko gore o se ka fa batho chance o se ka ba emiša ko gore ba sa re ba go naganetše se ba no go bona o e jwa ka lešobale batho ba wa bopa ke bona phela bophelo ba gago thaba e thate phela o le sekono ya phela o thabile o ne le bana ba gago wa be ba ipotšiše gore gabotse go diragala eng ba kry le gore aowa wena pele ke mo o yang gona morago ga o boele se ka dumela gore diphoso tša gago di go lede gore o bonagane gore o te tšeele bophelo mo lefaseng go bose kudu ba gešo ke o yang ga o go tsebe gore go jwang nna ra rata go phela mo re bonang gona berekiša nako ye o sa neng le yona go njwa le go te direla tše di botse se ka nyaka go experience dilo tšeo sa di tsebeng ba no re pele go bose le godimong go monate ye sa le mo lefaseng ga jwale sa bona tša mo a re lebeleleng tša mo re leng gona ga jwale mangaka ka moka o e leng gore banna be ba le diradiong ba efa batho maele moroka shu o re ke a le leboga maele a re ba fileng ona ngwaga ka moka diradio ka mokana ga tšona mangaka gešo ka moka ke a le leboga se ke nyakang go le botša sona sesi re be re bereka mmogo re efa setšhaba dikeletšo ka go fapana maele a mabotse kago a re tšweleng pele le ngwago o tlang re lekeng ka maatla re šomeng ka thata ba di-radio ka moka di-station manager ka moka ba o e leng gore ba swere di-radio banna ke a le leboga le tsene ngwagong o moswa gabotse modimo wa lešoko a lefe mahlatse mahlogonono dimpho kokeletšwa matšatši a bophelo ke leboga di-family ka moka tše di kwanang ba gešo family ntše thata tše e leng gore banna ngwaga o logogile boima I wish you all the best gore ngwaga o tlang banna go be ngwaga wa go feta kore dimpho tša lena di fete tša ngwaga o bana ba lena ka moka mo le dutšeng gae banna ba e leng gore batswadi ba e leng gore be ba tshwenya ke bana ke wisha gore bana ba lena banna nke banna go be le diphetogo tše di botse nke le bone ntše di botse tše e leng gore banna le duma le ya di lakatsa godimo ga bana ba lena ke rata go lemoša batho bao e lego gore ba mošomong wa matsogo dilo tša bona ba bone di sa sepela gabotse ba bereki ke rata go leboga gore banna le kgonne go bereka gabotse le ge go le thata modimo shu ke re modimo tsentšha letsogo godimo ga babereki ba ba šomang go na le batho ba bangwe mo mmerekong wa bona ba rata go bona go ne le moya wa kgotso o mo botse modimo wa ka tsentšha letsogo godimo ga mošomo wa bona ka moka ditseleng ke gore go tekwa gore ba gešo ga o sa kgona o nwele e fa motho e leng gore o kgona go reila a kgone go save bophelo ba gago ga jwale a re spendeng nako ye le di-family tša rena bana ba rena ba re ba ratang go na le bagwera ba bangwe ba e leng gore ba lakaletsa bagwera ba bona bophelo bo bokaone ba fe nako ke lebogile kudu le kgaoleng ngwaga gabotse modimo šuwe ba gešo go sa ga go esa le lebogentše le kgonneng go ba le tšona mo ngwageng wa 2023 re ya go ngwaga wa 2024 di-photography ke kgopela gore nke le rataneng modimo a lefetše di botse di-artist tša rena ka moka ratanang ba gešo o ile go gore wa go kgaola ngwaga
a re mo supporteng le yena go go kgona go sa re yeng go yena re teketleng a re rataneng re beng le moya o motee ba gešo ba le gonneng go ntšha dikoša le ge e le gore koša ga go e paletše ko go kgaola ngwaga ba bangwe e re fodišitše go sepela ka mogare ga go sepela leeto le le thata ka gare ga dikoloi ba gešo re theeditše mebino ya lena re a fola ene ebile re ba safe ka gore koša tša lena di re tloša boroko mo tseleng di sepela di re fa maele le seke la tloga ebile le iša moya kgole gore ke paletše ko go kgaola ngwaga nna ga ke sa ntšha koša tseba gore koša gago e bohlokwa kudu nna ke thabile kudu ke le moroka go ba le lena babogedi bo tšang bokoko ka gae ke a ba rata bo malome borangwane bo sesi bo abuti bana ka moka moroka o le rata kudu o re o kgopela gore le ditšhireletšeng ngwagong o re yang gona o re yang ngwagong wa tšwelopele tše dimpe ka moka nke di šale le ngwago nke di re katoge nna re nyaka mathata bana re nyaka tšwelopele re nyaka tše di botse fela ditšhireletšeng bana bešo ba ba yang go nwa le hlokomeleng mokgwa o mothata mokgwa poison nke le tinweleng le ditšhireleditše ba gešo o nwetša gago o tlogeletša batho se ka bakišana le batho ba bangwe ngwaga o kgaoleng le ba gabo lena ge le fetše o kgaola ngwaga ke gona mo le ka tšwang re tsene ngwageng wa 2024 le tseneng gabotse modimo a le šireletše ke lebogile kudu tše dimpe ka moka nke di fela re a di rapediša re a tseba gore di etla re a tseba gore ba bangwe bona ba go naganela batho tše dimpe ba bangwe ba kwatile gore batho ba tšwa magweng ba tla ba tšhepile bona gale ba le mogae nke le ditlhokomeleng ke rata go bona re ya pele ba gešo modimo a lešokošue a lefetše dibotse mahlatse mahlogonono ngwagong o tlang ke a leboga